trôi dần mau khi em đã có ai. Em đã ước mình được làm cô dâu. Hằng đêm em luôn nguyện cầu được yêu anh suốt đời. Xin Giêsu Chúa minh chứng cho tình ta. Giờ thiêng liêng đã đến bên em giây phút này, bước giữa thánh đường hòa lòng nơi đây, hẹn rằng bên nhau trọn đời, chia nhau buồn vui, từ nay về sau mãi mãi. Xin Cha giúp chúng con thuận phục nhau luôn luôn và luôn yêu thương không xa rời. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên. Từng ngày trôi dần mau khi em đã có ai. Em đã ước mình được làm cô dâu. Hằng đêm em luôn nguyện cầu được yêu anh suốt đời. Xin Giêsu Chúa minh chứng cho tình ta. Giờ thiêng liêng đã đến bên em giây phút này, bước giữa thánh đường hòa lòng nơi đây, hẹn rằng bên nhau trọn đời, chia nhau buồn vui, từ nay về sau mãi mãi. Xin Cha giúp chúng con thuận phục nhau luôn luôn và luôn yêu thương không xa rời. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên. Xin Cha giúp chúng con thuận phục nhau luôn luôn và luôn yêu thương không xa rời. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên. Vì có Giêsu luôn ở bên. Lu hlâo ƀuh bơni kơ ih, pô dŏ hơbĭt hăng tơlơi rơnŭk rơnua, hăng tơlơi rơnŭk rơnua ta ră anai. Lu kơkuh kơ khua pô Markôs, pô wai lăng sang Ơi Adai phŭn, wai pô phŭn wơ̆t hăng sang Ơi Adai phŭn ră anai. Lu kơkuh kơ khua pô Mahon, pô wai lăng sang Ơi Adai phŭn, wai kơ wơ̆t hăng sang Ơi Adai phŭn hơbĭt ră anai. Pô lu kơ nai anăn Masô, Maliki, Ma Sôli, Ma Chan, Ma Eli. Bơni kơ abih bang dua gah sang Ơi Adai, wai pô phŭn, wai pô wah. Bơni kơ dua gah phŭn tha sang yang, sang Ơi Adai phŭn, wai phŭn, wơ̆t hăng sang Ơi Adai, wai pô wah. Bơni kơ dua gah ƀing phŭn djru bruă wơ̆t hăng phŭn kơdŏng. Bơni kơ kơnung djuai dua gah wơ̆t kơ abih bang hmâo pơpŭ ta hơbĭt amăng hrơi anai. Kâo pơala ngă bruă sang Ơi Adai. thâo klih yua dôm ta gơyut anai. Sa, yua kơ dua čô tơdăm dra hmâo tơlơi khăp kiăng truh jing sang anŏ. Sĭ tơlơi kơ wah, đaŏ čuă, pơgop hăng jơlan tơlơi pơphun đaŏ čuă. Dua, dua gơñu hmâo thâo brơi kơ amĭ ama gơñu lĕ anŭn pơtrah kơ sang Ơi Adai. Mơ̆ng hrơi anai, dua gah sang Ơi Adai hmâo tŭ ư brơi ană bă gơñu truh jing sang anŏ, lĕ anŭn rơkâo sang Ơi Adai hmâo brơi ană bă gơñu. Klâo. Gah sang Ơi Adai ăt tŭ ư mơ̆n yua kơ dua gơñu sa tơlơi đaŏ. Tŭ laih tơlơi jing ƀing đu đaŏ tơlơi amăng sang Ơi Adai. Hmâo pơgop hrŏm hăng sang Ơi Adai. Kơdŏng rŏ Ơi Adai. Yua kơ anŭn sang Ơi Adai hmâo rơkâo ƀing ană Ơi Adai. Či pơkŏl brơi dua gơñu djơ̆ tui hăng tơlơi jơ̆ rơgoh hiam amăng sang Ơi Adai. Gah kơnuk kơna đaŏ čuă kơsem lăng thŭn dua gơñu truh, thŭn laih dưi truh jing sang anŏ hăng brơi hă sĭt, tơlơi dưi kơdŏng sang anŏ, kơ dua gơñu laih jing hă kơnuk kơna sĭt brơi dua ñu thŭn dua ñu pô laih, ñu brơi tơlơi dưi tơlơi pô laih. Kơnang kơ Ơi Adai, kơnang kơ pap Ơi Adai, dŏ hăng wĭt ƀing drap tơlơi kơkuh pơpŭ, ƀing ta kơ anai, drap tơlơi kơkuh pơpŭ. Amen. Ƀing ta ƀing anai, ƀing ƀing anai, ƀing ta nao, ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, yua Ơi Adai yơh jing yang ƀing ta. Kơkuh pơpŭ năng lăp ƀing ta mă bruă, năng lăp ƀing ta pơmă bơni kơ ñu. Ƀing mơ̆ng anai ƀing ta hrŏm hơbĭt amăng tơlơi kơl kơ tơdăm dra anai. Ƀing ta bơni yua kơ Ơi Adai hmâo prăk wai, wai lăng kơ ñu, mơ̆ng kơ ñu pơrơđah, hrup anai, tơdăm dra ƀing ta jơ̆ Ơi Adai, ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Amăng hră Ơi Adai čih tui anai, amăng tơlơi pơđăp črăn 1, črăn 1, črăn 2. Ơ bơngăt kâo, pŭ bơni bĕ kơ Yêhôwa, hơget tơlơi hmâo amăng kâo, adôh bơni bĕ anăn hiam klă ñu. Ơ bơngăt kâo, kâo đaŏ bơni kơ Yêhôwa, anăm wơr bĭt ôh khul tơlơi hiam ñu hmâo ngă laih. Tui anŭn ƀơi anai ƀing ta hơbĭt amăng tơlơi adôh bơni hơơč kơ Ơi Adai, amăng mrô 14, kơ ƀing ta adôh. Kơ ñu, Khua Yang. Ƀing ta adôh amăng črăn 1, črăn 2, ƀing ta adôh. Bơni Ơi Adai, tŏ tui dơ̆ng, ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng khul adôk. Hăng ai plơi dŏ, hăng ai plơi dŏ kơ, kiăng đĭ tơlơi bơni adôk. Bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mrô 443, pŏk ñu ta adôk hrơi mơak. Rơkâo kơ khul adôk, hăng ai plơi dŏ. Tơlơi hơdip ƀing ta thâo rơbat hyu. Tơlơi hơdip ƀing ta thâo mă bruă. Tơlơi hơdip ƀing ta thâo kŏm pơjing. Tơlơi hơdip ƀing ta abih bang ngă bruă, tơlơi hiăp, amăng rĭm hrơi, jing tơlơi hơdip rơbat nao amăng tơlơi hiam klă. Anŭn jing nao amăng tơlơi khăp. Dua čô dăm dra anai, ta ƀuh jing mĭn hơ̆t kơ Ơi Adai pha brơi kơ ñu. Mơ̆ng hlâo tơdang Ơi Adai hăng bruă anai, hăng tơtăp anai, hăng hmâo pơdah tơlơi khăp, hăng djă kông. Truh pơ anai ăt mĭn hơ̆t Ơi Adai mơ̆n, kơ năm blan, 17 hrơi, pơyap ƀing mĭn Ơi Adai, brơi pơkŏl khăp, dua ñu mơ̆ng anai. Amai ta ƀu djơ̆ anai ôh. Anai, kơkuh kơ sang Ơi Adai, kơkuh kơ dua gah tŭm djuai. Mông anai kâo kiăng kơ pơsĭt tui hăng tơlơi hmâo tŭ ư laih mơ̆ng sang Ơi Adai, wơ̆t kơ ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai. Ră anai, čar tui tơlơi tŭ ư mơ̆ng sang Ơi Adai, wơ̆t kơ kơnuk kơna. Laih anŭn hmâo tơlơi pơsĭt tui hăng hră, hmâo tŭ ư laih. Yua anŭn jing kâo ngă tui hăng hơdră yơh tui hăng sang Ơi Adai ala Việt Nam. Gah anŭn, laih anŭn sang Ơi Adai tơlơi pơphun. Mông anai, ƀing ta ƀuh tơlơi hơ̆k mơak ƀơi anăp Ơi Adai, laih anŭn ƀơi anăp sang Ơi Adai, ƀing ta ƀuh mơ̆n tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Anŭn jing pơala brơi kơ sang Ơi Adai. Bơni hơơč kơ Ơi Adai, tơlơi khăp, tơlơi pap Ơi Adai. Hmâo wai lăng, gom gôp sang Ơi Adai ñu, anŭn wơ̆t kơ dua čô dăm dra. Gơ̆ ngă tơlơi khăp ñu, truh kơ hrơi anai, dưi pơkă tơl amăng sang Ơi Adai. Ƀuh tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Mông anai hlâo kơ tơlơi kâo pơkă tơl. Kâo rơkâo kơ sang anŏ đah rơkơi, tơlơi tơgŭ dơ̆ng. Anai jing sang anŏ đah rơkơi, amôn sĭ, či tŭ ư mă lăng jing bơnai ñu. Yua ƀĭ kâo či tŭ ƀĭ. Laih anŭn kâo kơ sang anŏ ƀĭ mă lăng. Anai jing ƀĭ mă amôn lăng. Či jao brơi kơ lăng dŏ sĭ tŭ ư tơlơi đôč. Kâo či jao brơi. Mông anai, kâo rơkâo kơ amôn sĭ tơgŭ dơ̆ng. Ƀơi anăp Ơi Adai, laih anŭn ƀơi anăp sang Ơi Adai, wơ̆t kơ dua gah tŭm djuai. Ih ƀuăn mă amôn lăng jing bơnai ih yơh. Ih ƀuăn dŏ kơ ñu. Mông anai ñu hiam drơi jăn, lăng suaih pral. Mông anai ñu hiam rŏ. Hmâo sa hrơi ñu ƀu hiam rŏ tui ih lăng mông anai ôh. Laih anŭn hiăp ƀu hiam, ñu hmâo tơlơi ruă nuă, hmâo tơlơi gleh glan, laih anŭn truh ih. Ih ƀuăn či răk ƀai ñu, dŏ kơ ñu, pơm ih tơlơi hơdip ih, yua mơ̆. Laih anŭn, tơdah hmâo sa čô đah kơmơi hiam hloh kơ lăng dơ̆ng, plư ih, kiăng dŏ ih, ih ƀuăn či wai lăng lăng, pơm ih tơlơi hơdip ih, yua ih. Rơkâo Ơi Adai tŭ ih, amăng tơlơi ih ƀuăn, rơkâo ih dŏ ih. Rơkâo kơ amôn lăng. Ơ amôn lăng, ih ƀuăn, ih khăp sĭ. Ngă djăp tơlơi ih ƀuăn, ngă djăp tơlơi ih khăp. Tơl truh hrơi, tơl abih tơlơi hơdip ih, yua ih. Mông anai ñu hiam rŏ. Ih ƀuh abih bang tơlơi hơdip suaih pral, hiam drơi jăn. Hmâo sa hrơi ñu hmâo tơlơi tơnap tap. Hmâo tơlơi ƀu hiam ôh ñu, tơlơi ruă gơ̆ng thâo, tơlơi ruă thâo, tơlơi hơget thâo ba ƀuh ñu. Ih ƀuăn mơ̆n, ih mă ñu, ih wai ñu, ih rong ñu, tơl abih tơlơi hơdip ih ƀuăn mơ̆n. Mrô dua, mrô klâo. Tơdah hmâo sa čô tơdăm hiam hloh sĭ dơ̆ng, rŏ hloh sĭ dơ̆ng, hiam rơkơi, prŏng glông, ƀôdah mơdrŏng, ƀôdah hmâo tơlơi hơget hloh sĭ, ih ƀuăn mơ̆n, Jing mă dăm sĭ anai, jing ƀơi ƀôn mơ̆n. Kâo dua jing hmâo tơlơi hơget kiăng kơ pơrơđah, tơlơi hơget ƀing kiăng kơ pơsĭt. Ƀơi anăp Ơi Adai, lĕ ƀơi anăp sang Ơi Adai, wơ̆t kơ dua gah Ơi Adai, hmâo hơget mơ̆n. Kâo dua jing ăt kơ tơ̆ng. Anai, ơ abih bang phung sang Ơi Adai. Ơ abih bang kơnung djuai dua gah. Anai jing tơlơi dua ñu, kiăng kơ pơrơđah tơlơi ñu, ña pioh tơlơi khăp ñu, dŏ tơl djai, ƀai tơl răm, ƀai tơl abih. Čen anai, ngă hăng mah, lĕ ƀu hmâo tơgơi ôh. Tơlơi anai pơrơđah brơi kơ tơlơi khăp ƀu hmâo tơlơi pơkă ôh. Lĕ tơlơi khăp ñu dŏ hăng. Rơkâo kơ mơ̆n sĭ čŭt brơi kơ mơ̆n anai. Từng ngày trôi dần mau, khi em đã có ai, em đã ước mình được làm cô dâu. Hằng đêm em luôn nguyện cầu được yêu anh suốt đời, xin Giêsu Chúa minh chứng cho tình ta. Giờ thiêng liêng đã đến bên em giây phút này, bước giữa thánh đường hòa lòng nơi đây, hẹn rằng bên nhau trọn đời, chia nhau buồn vui, từ nay về sau mãi mãi. Xin Cha giúp chúng con thuận phục nhau luôn luôn, và luôn yêu thương không xa rời. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên. Từng ngày trôi dần mau, khi em đã có ai, em đã ước mình được làm cô dâu. Hằng đêm em luôn nguyện cầu được yêu anh suốt đời, xin Giêsu Chúa minh chứng cho tình ta. Giờ thiêng liêng đã đến bên em giây phút này, bước giữa thánh đường hòa lòng nơi đây, hẹn rằng bên nhau trọn đời, chia nhau. Kâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo laĭ lu dŏ kâo sang Ơi Adai ta dŏ bĕ. Kâo ƀuh lĕ kơ kâo. Lĕ kâo sang Ơi Adai, kâo mĭ ma, kâo ƀuh lĕ. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên. Xin Cha giúp chúng con thuận phục nhau luôn luôn, và luôn yêu thương không xa rời. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu. Kơ ih, laih anŭn dŭm hlâo rai pap rai khăp Ơi Adai či bruă sĭt, laih anŭn wơ̆t kơ, laih anŭn ƀu tŭ, laih anŭn mơhŏng. Wơ̆t kơ dua gah sang Ơi Adai, laih anŭn tơlơi hơeng ƀing gih, laih anŭn kơkuh laih anŭn kơkuh laih anŭn kơkuh tơlơi hŏk mơak mơak. Anai yơh tơlơi pap tŭ Ơi Adai anai. Anai čang mă Ơi Adai, tơlơi hơ̆k Ơi Adai anai, tơlơi hơ̆k ƀing ƀing sang Ơi Adai. Wơ̆t kơ ƀing ƀing tơlơi gah. Hmâo mơ̆n, hrơi anai ƀing ta, hrơi anai, bruă ngă hrơi anai. Samơ̆ tơlơi pap Ơi Adai, tơlơi hơ̆k Ơi Adai, tơlơi hơ̆k ƀing gih, čang bŏ hiam jai jăn čang pral. Laih dơ̆ng dŏ pơkŏn tơlơi pap Ơi Adai čơrĕ dơ̆ng. Anŭn kâo ƀing ƀing ta. Ơi Adai, brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih ƀai lăng kơ anăn Ih. Brơi tơlơi Ih čang tŭ kơ ƀai lăng anăn. Kar kaĭ tơlơi Ih čang mơ̆ng anai. Brơi gơmơi hmâo asơi brơi. Pap brơi kơ soh gơmơi. Kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi tŭ, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao gơmơi, laih anŭn tơlơi ang yang, yua kơ Ih dŏ. Amen. Lĕ blung hlâo kơkuh bơni kơ Ơi Adai, lĕ kơkuh kơ abih bang ƀing met nong ayŏng adơi, neh wa ơi yă, lĕ kơkuh kơ ƀing djă bruă amăng sang Ơi Adai, hmâo ngă tơlơi phet kă kol, hrŏm hơbĭt kơ dua čô tơdruă. Amăng yang hơdơ̆ng anai ƀing ta bŏ tơlơi hơ̆k mơak, ƀing ta hmâo găn nao amăng tơlơi phet tơlơi kă kol kơ dua čô tơdruă, hmâo răk rong amăng tơlơi hơdip, anŭn Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm, lĕ ơi tơmui kơ sang anŏ, amăng yang hơdơ̆ng anai ăt kơ anŭn mơ̆n. Čă tui ƀing gơmơi hmâo ƀuh lĕ kơ tơdruă sang anŏ phrâo, amĭ ama dua klah, hmâo dơ̆ng lĕ ƀơi bah amăng gŏp nga. Samơ̆ tơ̆ng ƀing gơmơi pơala kơ ƀing pĕ gong tơgơ̆r, pơala tơlơi pơhiăp kơ sang anŏ phrâo amĭ ama dua klah. Rơkâo abih bang ƀing met, ƀing nong, ƀing ayŏng, ƀing adơi, ƀing ơi yă, plơi pla wơ̆t tăm wơ̆t dang guah brơi rĭm dih, hmâo mă laih hră jak iâu. Rơkâo abih bang met nong ayŏng adơi ƀing ta pơdơi glaĭ tơlơi ră ruai ƀing ta kơ rơngiao. Ƀing ta mŭt rai pơlăm anai ñă tơngan ơi tơmui kơ sang anŏ, jing 100 thŭn amăng tơlơi khăp, anŭn jing tơlơi hơ̆k mơak prŏng biă mă, tŏ tui dơ̆ng ƀing ta mŭt rai pơlăm anai čang ruah mă anih anŏ ƀing ta. Lŏm ƀing ta čang lŏk đĭ čŏk pŏk đĭ ñan čang hơmâo kơbit amăng tơlơi đah đĭ mơ̆ng ta kơ tơdruă sang anŏ phrâo, amĭ ama dua klah, ăt kơ tơmơ̆n amăng yang hơdơ̆ng anai. Anŭn jing ƀơi yang hơdơ̆ng anai sang anŏ ƀing gơmơi hmâo ruah laih, hrơi klă yă hiam thŭn blan rơnŭk rơnua, hmâo kă tơngan kơ abih bang kơnung djuai amai adơi dua klah, guah brơi rĭm dih, hmâo mă laih hră jak iâu kruh ƀơi sang ƀing ta. Anŭn ƀing ta bŏ tơlơi hơ̆k mơak, tui hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt kơ sang anŏ phrâo, amăng yang hơdơ̆ng anai. Anŭn yang mơ̆ laĭ lĕ čim kŏ ƀar hlâo, čim krâo ƀar rơdơi, čim kơlang ƀar găn anăn dua ñu hmâo čih lĕ ƀơi kơƀang, rang hmâo prang lĕ ƀơi kơnăl, rui ra hua tâo bŏ tơlơi hơ̆k mơak, ăt hmâo dơ̆ng lĕ ƀơi bah amăng gŏp nga čang tŭ mă tơlơi ơi tơmui kơ abih bang met nong ayŏng adơi. Lĕ tơlơi hơ̆k mơak prŏng hloh dơ̆ng kơ sang anŏ ƀing gơmơi, hmâo ƀuh lĕ ƀô̆ mơta tôm nôm kơ met nong ayŏng adơi taih jĕ. Ƀing ta ƀuh anai ñu tơ̆ ñă bruă hrơi, ăt dĭ git krŭk kơ čang mơak hrŏm hơbĭt kơ nai ba, lĕ rui ra ƀing gơmơi amăng yang hơdơ̆ng anai. Anŭn lăp dŏ tơguan kơ met nong ayŏng adơi ƀing ta yak rơbat nao amăng anih bŏ tơlơi khăp anai, čang ruah nao anih anŏ ƀing ta, čang hơmâo hrŏm hơbĭt kơ sang anŏ phrâo, ăt nao ƀing gơmơi pơala kơ ƀing pĕ gong tơgơ̆r, čang pơala kơ tơlơi kơkuh kơ sang anŏ, lĕ nao pơala tơlơi kơkuh kơ amĭ ama dua klah, laih hrŏm hơbĭt kơ sang tơnă rơyă bai Hương Thảo, laih wơ̆t hrŏm hơbĭt kơ ƀing pĕ gong dơ̆ng gơr Hai Anh ƀing gơmơi, laih hrŏm hơbĭt kơ sang anŏ čang kơjăp iâu, neh wa ơi yă, ƀing ta yak rơbat nao amăng anih bŏ tơlơi khăp amăng yang kơdơ̆ng anai. Rơkâo abih bang met nong ayŏng adơi ƀing ta hmư̆ hăng tơlơi mơak hrŏm hơbĭt kơ ƀing pĕ gong dơ̆ng gơr ƀing gơmơi, čang kơkuh kơ met nong ayŏng adơi amăng yang kơdơ̆ng anai. trong cha xây dựng ngày mai. Giờ đây xin Chúa đến trong tâm hồn lứa đôi, từ nay yêu thương dẫn đưa đường lui. Mặc kệ đau thương, sướng vui, cơ hàn có nhau, rồi thời gian qua bên nhau không rời xa. Nhớ năm xưa vì yêu Chúa đến dương trần, chết thay bao tội nhân hư mất. Rồi yêu thương từ đây rồi mãi gia đình, phước ân luôn tuôn tràn ngày đêm. Cầu xin Giêsu quán khơi gia đình lứa đôi, tình yêu dâng cao mỗi phút mỗi giây, chọn đường dương thế nắm tay, vui buồn có nhau cùng đi trong cha, bên nhau không rời xa. Chúa yêu thương giờ đây xin đến nơi này, chứng cho đôi bạn đời thuyền hương. Biết bao nhiêu tình yêu vương vấn trong lòng, sống trong cha xây dựng ngày mai. Giờ đây xin Chúa đến trong tâm hồn lứa đôi, từ nay yêu thương dẫn đưa đường luôn. Mặc khi đau thương sướng vui, cơ hàn có nhau, rồi thời gian qua bên nhau không rời xa. Cầu xin Giêsu quán cai gia đình lứa đôi, tình yêu dâng cao mỗi phút mỗi giây. Chọn đường dương thế nắm tay, vui buồn có nhau cùng đi trong cha, bên nhau không rời xa, cùng đi trong cha, bên nhau không rời xa. Xin hân hoan được chào đón sự hiện diện của tất cả quý vị khách quý đã đến với không gian trang trọng của Trung tâm Tổ chức Sự kiện Cưới hỏi Tân gia, nhà hàng Tiệc Cưới Hương Thảo, để cùng nhau tham dự và chúc mừng ngày trọng đại, ngày hạnh phúc nhất của cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Và tết đẹp nhất trong buổi trưa ngày hôm nay, một lần nữa chúng ta cho một tràng pháo tay để chúc mừng cho cô dâu và chú rể, một tràng pháo tay để chúc mừng nào quý vị. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, niềm vui và niềm hạnh phúc nhất của cô dâu và chú rể, đó chính là một lần được mặc áo vén, được người ta gọi là chú rể. Và niềm vui và niềm hạnh phúc nhất của cô dâu, một lần được mặc váy cưới, được người ta gọi là cô dâu. Và sau đây hai con tim, hai ánh mắt sẽ trở về lễ đài tình yêu, lễ đài đẹp nhất trong cuộc đời của cô dâu và chú rể, cũng như tất cả quý vị khách quý của chúng ta đã có mặt để cùng chứng kiến những giây phút thăng hoa thật là tuyệt vời nhất của cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Và kính thưa toàn thể quý vị, khối nguồn của hạnh phúc luôn bắt đầu từ tổ ấm gia đình, đã trải qua khoảng thời gian tìm hiểu và yêu thương nhau. Và ngày hôm nay đôi bên của chúng ta đã chính thức nên duyên vợ chồng và cùng nhau tiến tới con đường tình yêu, con đường hạnh phúc nhất. Anai ƀing ta hmâo kă tơguan laih kơ dua čô tơdruă hmâo pơdah đĭ kơ ƀô̆ mơta kơ met nong ayŏng adơi, lĕ neh wa ơi yă, hmâo rai tơm nôm. Blung hlâo kơkuh bơni kơ Ơi Adai, lĕ kơkuh kơ khua pơtô, lĕ kơkuh kơ tha sang yang, lĕ kơkuh kơ abih bang ñă bruă amăng sang Ơi Adai dua boh plơi, wơ̆t kơ sang Ơi Adai plơi Tô, sang Ơi Adai plơi Bang Phun. Laih hmâo čơkă nao mơ̆ng tơlơi phet kă kol kơ dua čô dơ̆ng amăng yang dơ̆ng anai. Đưm ƀing ta pă tơlơi hơ̆k mơak, laih hmâo ƀuh laih kơ tơlơi Ơi Adai hmâo hrih pơjing kơ ană đưm ƀing ta. Blung hloh hloh anŭn jing Adam hăng yă Êwa. Laih kluh ƀai mơ̆ng ƀing ta anai, laih anŭn ƀing ta tŏ tui, rai tui, anŭn jing ƀing ta pă tơlơi hơ̆k mơak, laih čang hơ̆k mơak rơbit kơ sang anŏ, laih Ơi Adai hmâo brơi laih kơ tơlơi hơdip kơ dua čô dơ̆ng, hmâo răk rong laih amăng tơlơi hơdip, čơkă nao amăng tơlơi phet kă kol, anŭn jing tơlơi hơ̆k mơak prŏng biă mă kơ sang anŏ phrâo amăng yang dơ̆ng anai. Anŭn ƀing ta tơlơi mơak prŏng hloh dơ̆ng, anŭn jing kơ amĭ ama dua klah, laih dưi ƀuh laih kơ ană bă ƀing ta, dưi prŏng nô prŏng ning kơ prŏng, laih kru kơ su sang anŏ dŏ kơ anai hrŏm amăng anai, anŭn jing tơlơi hơ̆k mơak prŏng biă mă. Ăt ƀing gơmơi čang đĭ tơmăn kơ sang anŏ kơ amĭ ama dua klah, čang đĭ rai anăp anai čang dơ̆ng jĕ ană bă, laih amăng hrơi kă kol amăng yang dơ̆ng anai. Čang kơ ƀră kơ abih bang kơnung djuai dua klah, hmâo mă laih hrơi mông yun, hmâo mơak rơbit kơ sang anŏ ƀing ih amăng yang dơ̆ng anai. Ăt ƀing gơmơi čang đĭ kơ sang anŏ, laih gah anăp anai, rơkâo đĭ kơ ơi Lơl, laih yă Čô, anŭn jing kơ amĭ ama gah anăp anai, Hà Lan. Anai rơkâo amĭ ama ta đĭ rai anăp anai. Ăt ƀing gơmơi čang đĭ tơmăn kơ sang anŏ, laih gah đah rơkơi. Rơkâo đĭ kơ ơi Mê, laih yă Lui, anŭn jing kơ amĭ ama gah đah rơkơi Y Sĩ. Anai rơkâo sang anŏ ƀing ta dơ̆ng jĕ ană bă ƀing ta amăng yang dơ̆ng anai. Anai ƀing ta pă tơlơi hơ̆k mơak, laih djơ̆ mă ñu sang anŏ kơ đah anai kơ hiăp bơni kơ met nong ayŏng adơi ƀing ta. Anai ñu ƀuh ayŏng adơi ƀing ta lu biă mă ñu ƀu pơ̆n hiăp dơ̆ng ta. Anai ƀing ta ƀuh laih ƀô̆ mơta pă tơlơi hơ̆k mơak. Sang mơ̆ng laih met nong ayŏng adơi ƀing ta pŏh tơngan prŏng hloh dơ̆ng anai ƀing ta sang mơ̆ biă kơ sang anŏ kơ đah anai. Anai ƀing ta pŏh tơngan prŏng sa pơtơkă. Anai kơ prŏng, anai ƀing ta wa sơi čăk weh. Sang mơ̆ng ƀing ta huă lu hloh dơ̆ng. Hă tơlơi mơak ƀing ta pŏh tơngan prŏng ƀing ta sa pơtơkă. Anai ñu prŏng weh, anai ƀing ta čang mơ̆ biă kơ sang anŏ kơ đah rơkơi. Hơget ñu čang hiăp bơni kơ met nong ayŏng adơi anai wa ơi yă mơ̆ rai tơm nôm laih amăng yang dơ̆ng anai. Anai rơkâo kơ met hiăp bơni kơ met nong ayŏng adơi ƀing ta. Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, tơlơi khăp pap Ơi Adai či dŏ bĭt laih dơ̆ng, laih met nong ayŏng adơi ta jĕ, laih dơ̆ng phung wang dua gah, laih dơ̆ng rai gŏp rai ngui hrŏm bĭt dua gah sang anŏ gơmơi. Gơmơi ƀuh tơlơi hơ̆k mơak mă, čang mơ̆ng Ơi Adai či dŏ bĭt ƀing gih, laih dơ̆ng ƀuh hiam či čen, laih dơ̆ng phiăn pral lu hloh dơ̆ng. Anai kâo bơni kơ abih bang laih dơ̆ng ăt truh, laih ƀing ka truh ôh čang mơ̆ng, laih dơ̆ng Ơi Adai či dŏ bĭt lu hloh dơ̆ng. Anŭn ƀing ta pă tơlơi hơ̆k mơak, laih sang anŏ ñu hmâo hiăp bơni kơ met nong ayŏng adơi, laih hmâo rai tơm nôm ƀô̆ mơta amăng yang dơ̆ng anai. Tŏ tui dơ̆ng ƀing ta čang lăng đĭ pơ anăp anai, čang hơ̆k mơak rơbit kơ dua čô dơ̆ng, mă laih yă mih anai, čang kơ pŭt đĭ kơ tơlơi amĭ ama čim mê mơ̆ng nge prŏng nô prŏng đĭ prŏng. Tơdah ƀing ta ră anai anŏ pah amĭ ama čim mê mơ̆ng nge ƀing ta ƀu năm kla ôh. Wơ̆t tah ƀing ta mă abih bang, amăng čem, amăng iar sĭ, dôm čĭ, dôm sang ƀing ta tơlơi tơlơi khăp amĭ ama ƀu tơl ƀu tluh ôh. Anai rơkâo kơ dua čô dơ̆ng, mă yă mih anai. Anai rơkâo kơ tơkơi ta nao kơ ama. Anŭn ƀing ta hmâo ƀuh laih kơ tơlơi khăp Ơi Adai prŏng biă mă. Ñu hmâo khăp kơ ană mơnuih ƀing ta, ñu brơi laih ană ñu jing sa čô. Sang kơ djai phrâo brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ăt tơlơi khăp amĭ ama prŏng biă mă, ñu dưi pơsăn abih bang amăng tơlơi hơdip. Anŭn Yang mơ̆ laĭ laih nao djŏp djang lŏn tơnah ƀu hlơi hrup hăng amĭ ôh. Gleh lŏn tơnah ta ƀu hlơi hrup hăng ama. Atâo tui rơkâo kơ dua čô dơ̆ng biă rai kơ sang anŏ gah amĭ ama kơ đah rơkơi. Anŭn Yang mơ̆ laĭ yua mơ̆ng hlơi dưi hmâo rai ƀing ta. Yua mơ̆ng tơlơi tơkeng rai mơ̆ng amĭ, čem mê mơ̆ng ama. Dưi hmâo rai ƀing ta hrup hăng anai. Anŭn Yang mơ̆ laĭ laih. Dêh rơngit glông biă mă, ƀu hlơi dưi klăp ôh tơlơi khăp ama. Iar sĭ prŏng lăm, ƀu hlơi dưi lăp ôh tơlơi khăp amĭ. Kơnơ̆ng kơ dua čô dơ̆ng mă yă mih anai čang kơ pơđăk đĭ kơ tơlơi pŭ đĭ kơ amĭ ama, tơlơi khăp amĭ ama, laih hmâo čem mê ƀing ta. Anai rơkâo kơ dua čô dơ̆ng ta kơdŭn glaĭ dua wơ̆t. Rơkâo amĭ ama rui ra ƀing ta ta nao jĕ čang kơ tŭt yă mih anai. Čang pơhơdơr kơ anai tâo phrâo, rui ra phrâo amăng yang dơ̆ng anai. Čang kơ abih bang kơnung djuai mơi adơi ƀing ta hmâo ƀuh laih kơ ƀô̆ mơta ƀing ih amăng yang dơ̆ng anai. Anai ơi čơmơi kơ sang anŏ jing Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm laih kơ amĭ ama dua klah jing ña jăk amăng tơlơi rui ra. Mơ̆ng hrơi anai nanao nanao. Laih dŏ hrŏm amăng dua čô dơ̆ng jing 100 thŭn amăng tơlơi khăp. Laih nanao Ơi Adai dŏ hrŏm, laih dŏ hrŏm bĭt kơ sang anŏ ƀing ih amăng yang dơ̆ng anai. Samơ̆ dơ̆ng ơi čơmơi kơ amĭ ama jing hmâo tơlơi suaih pral, laih amăng tơlơi hơdip, tui ƀuh laih kơ ană čô, ană bă, laih hrĕ hrŏng prŏng tui, laih anŭn hơ̆k mơak hrŏm bĭt kơ sang anŏ ƀing ih. Anai rơkâo kơ amĭ ama ƀing ta ta čŭn ƀơ̆ng huă hrŏm bĭt kơ ayŏng adơi ƀing ta, ta pioh glaĭ sang anŏ. Và cho đến khi ngày gặp mặt Chúa, và con sẽ sống trọn đời. Anai ƀing ta hmâo pơčeh laih kơ tơlơi ƀô̆ mơta kơ amĭ ama dua klah. Anŭn ƀing ta čang tŏ tui dơ̆ng, laih čang lăng đĭ pơ anăp anai hơ̆k mơak hrŏm bĭt kơ dua čô dơ̆ng krĕ ƀing anai, čang nao kơ tơlơi hơ̆k mơak hrŏm bĭt amăng tơlơi ƀơ̆ng huă amăng yang dơ̆ng anai. Ăt ƀing gơmơi jing kơ pơala tơmơ̆n kơ ƀing pĕ gong tơgơr. Ƀu hiăp hlô tơm ta. Yua kơ dua čô tơ̆ng ra ñu hmâo ngă phet, lĕ kă kol lĕ ƀơi sang jơnum, lĕ anŭn khua pơtô ñu hmâo pơhiăp tôm nôm lĕ, ăt ƀing gơmơi čang kơ pơala iâu đĭ amĭ ama, lĕ anŭn čang kơ čang iâu lĕ kơ ayŏng adơi ƀing ta. Anai rơkâo kơ dua čô tơ̆ng ra ta krĕ ƀing anai. Anŭn tơlơi khăp dua ñu prŏng biă mă, wơ̆t dah hơjan prŏng ƀu bral, kơtal ƀu huĭ, lĕ găn čĭ khŏm nao, găn ia khŏm rơban. Anŭn tơlơi khăp dua ñu tui găn abih bang. Anŭn rơkâo kơ Ơi Adai dŏ hrŏm kơ sang anŏ ƀing ih. Wơ̆t dah pơ̆ ƀăng tơlơi tơnap tap, dua ƀing ih tui gir abih bang. Yua ƀing ta hmâo lĕ Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ta. Anŭn sa wơ̆t tơngah, ăt ƀing ta hmâo pơjưh lĕ kơ tơlơi đah đĭ ƀơ̆ng ta kơ tơ̆ng rah sang anŏ phrâo. Lăng ai, pap ñai tơmơ̆n kơ tơlơi met nong ayŏng adơi ƀing ta. Sa wơ̆t tơngah ăt ƀing gơmơi ăt pơthâo glaĭ tơmơ̆n. Yua kơ dua čô tơ̆ng ra hmâo ngă lĕ phet tơlơi kă kol amăng sang jơnum. Lĕ amăng anŭn khua pơtô, lĕ anŭn hmâo ngă lĕ kơ tơlơi phen, hmâo pơtă pơtăn brơi, ăt hmâo pơpha lĕ boh hiăp Ơi Adai. Anŭn hmâo pơsĭt lĕ kơ dua ñu jing hĭ kơi anai. Ăt ƀing gơmơi čang pơala kơ iâu amĭ ama, lĕ pơdah kơ abih bang met nong ayŏng adơi. Lĕ hrup ƀơi mơ̆ng anai ƀing ta čang pơjưh lĕ tơlơi đah đĭ ƀơ̆ng ta kơ dua čô tơ̆ng ra. Hmâo mơak kơ bit kơ met nong ayŏng adơi. Lĕ amăng yang kơtơ̆ng anai tơmơ̆n ăt met nong ayŏng adơi ƀing ta dua klah thâo krăn lĕ kơ dua čô tơ̆ng ra jing hĭ rơkơi bơnai. Lĕ abih bang met nong ayŏng adơi ƀing ta hmâo ƀuh lĕ kơ ơi čơmui kơ 100 thŭn amăng tơlơi khăp kơ dua ƀing ih amăng yang kơtơ̆ng anai. Anai, pơthâo kơ neh wa ơi yă ƀing ta lĕ ñu hmâo kơnam, čang ƀing ta čang pơyơr kơ dua čô tơ̆ng ra ta đĭ rai mơnăp anai. Ƀing ta hmâo bĕ, tơdah ƀing ta hmâo ta đĭ rai tañ biă. Alo, xin trân trọng cảm ơn tất cả mọi người. Hôm nay đại diện cho dịch vụ tiệc cưới Hương Thảo xin cảm ơn tất cả mọi người đã đồng hành và ủng hộ cho Hương Thảo hôm nay. Thì hôm nay Hương Thảo không có gì, tặng quà cho cô và chú rể để tiếp tục hành trình về sau này. Xin cảm ơn tất cả mọi người. Vâng, xin thay mặt cho cô dâu và chú rể, xin cảm ơn món quà từ dịch vụ Hương Thảo cùng gửi lời chúc cho hai em trong buổi trưa ngày hôm nay. Lạy Chúa, lạy Chúa tôi, Giê-hô-va Sa-ma, danh Ngài luôn ở cùng tôi, danh Chúa Giê-hô-va Sa-ma. Lòng mến yêu Ngài thiết tha, lòng luôn vui mừng có Ngài. Vì Chúa đi cùng, tôi chẳng thiếu chi, Ngài hằng luôn ở bên. Có Ngài là có thiên đàng, có Ngài là có tất cả. Ôi, sao tôi yêu thiên đàng ngày mai. Có Ngài là có thiên đàng, ơi Cha ở giữa chúng con, Sa-ma Đức Chúa Cha hằng bên. Lạy Chúa, lạy Chúa tôi, Giê-hô-va Sa-ma, danh Ngài luôn ở cùng tôi, danh Chúa Giê-hô-va Sa-ma. Lòng mến yêu Ngài thiết tha, lòng luôn vui mừng có Ngài. Vì Chúa đi cùng, tôi chẳng thiếu chi, Ngài hằng luôn ở bên. Có Ngài là có thiên đàng, có Ngài là có tất cả. Ôi, sao tôi yêu thiên Hăng ƀing Tình yêu Chúa thánh thiện ngọt ngào, tình Chúa quý báu diệu kỳ. Tình yêu ấy đã kéo con thân Ngài. Tình Chúa làm trọn niềm vui con. Tình yêu Chúa thánh thiện ngọt ngào, tình Chúa quý báu thật diệu kỳ. Tình yêu ấy đã kéo con thân Ngài. Tình Chúa làm trọn niềm vui con. Tôn kính Chúa với tất cả lòng này. Nguyện tôn kính Chúa suốt cả cuộc đời này. Tình con dâng Chúa quyết mãi không thay rời. Nguyện yêu mến Chúa trọn đời con. Tình yêu Chúa thánh thiện ngọt ngào, tình Chúa quý báu thật diệu kỳ. Tình yêu ấy đã kéo con thân Ngài. Tình Chúa làm trọn niềm vui con. Nguyện tôn vinh Chúa với tất cả lòng này. Nguyện tôn vinh Chúa suốt cả cuộc đời này. Tình con dâng Chúa quyết mãi không thay rời. Nguyện yêu mến Chúa trọn đời con. Nguyện tôn vinh Chúa với tất cả lòng này. Nguyện tôn vinh Chúa suốt cả cuộc đời này. Tình con dâng Chúa nguyện mãi không đổi thay. Nguyện yêu mến Chúa trọn đời con. Nguyện yêu mến Chúa trọn đời con. Ôi tình yêu Chúa Cha, hằng ngày luôn dẫn con đi trên đường trần. Ngài đến với con bằng tình yêu thiết tha. Lời Ngài khuyên nhủ con, dạy con lối đi. Cha yêu dấu ơi, cầu xin Chúa đến đây cùng con, dạy con theo lối Cha. Con mong Chúa giúp con mỗi ngày, cho con yêu mến Cha từ giây phút sống vui bình an. Lòng con yêu thiết tha, tình yêu Chúa ôi cao tuyệt vời. Hỡi Cha, hằng ngày luôn dẫn con, để tình yêu lứa đôi lòng theo ý Cha. Chúa lớn lao, ôi tình yêu Chúa Cha, hằng ngày luôn dẫn con đi trên đường trần. Ngài đến với con bằng tình yêu thiết tha. Lời Ngài khuyên nhủ con, dạy con lối đi. Cha yêu dấu ơi, cầu xin Chúa đến đây cùng con, dạy con theo lối Cha. Con mong Chúa giúp con mỗi ngày, cho con yêu mến Cha từ giây phút sống vui bình an. Lòng con yêu thiết tha, tình yêu Chúa ôi cao tuyệt vời. Hỡi Cha, hằng ngày luôn dẫn con, để tình yêu lứa đôi lòng theo ý Cha. Cha yêu dấu ơi, cầu xin Chúa đến đây cùng con, dạy con theo lối Cha. Con mong Chúa giúp con mỗi ngày, cho con yêu mến Cha từ giây phút sống vui bình an. Lòng con yêu thiết tha, tình yêu Chúa ôi cao tuyệt vời. Hỡi Cha, hằng ngày luôn dẫn con, để tình yêu lứa đôi lòng theo ý Cha. Để tình yêu lứa đôi lòng theo ý Cha. Đến nguyện cầu với bao giọt lệ, với bao nghẹn ngào vỡ tan. Ngài thấu những nỗi khát khao, Ngài biết trái tim đang mong chờ. Lạy Chúa xin hãy đến mau, Thần Linh Thánh. Ngài thấy những nước mắt rơi, Ngài khóc chúng trông về Ngài. Phục hưng chúng con hỡi Cha, cứu tội nhân. Lạy em lang thang cô đơn trong chốn u tù. Và Cha hơi, xin thứ tha cho dân tộc con, xin phá tan bao chữ xì ma và bóng tối. Ngài thấy những nước mắt rơi, Ngài cất chúng con về Ngài, phục hưng chúng con hỡi Cha, cứu tội nhân. Ngài thấy những nước mắt rơi, Ngài cất chúng con về Ngài, phục hưng chúng con hỡi Cha, cứu tội nhân. Đời người gian nan, tìm đâu thấy bình an. Hận thù ghen ghét xâm chiếm bao tâm hồn. Chúa đem đến hy vọng, tình thương thắng muôn lần, khắp nơi mừng vui từ khi Chúa vào đời.